Mi zai ta ku dei bu, ngim ta ku dei bu, ama nga lei. Hangge bene rang a, ngim ta ka mi zai ta ka ba, pa ka, ngim na mi zai ta ku dei na. Chi mei na mei. Ngim na mi zai ta ka ba ka. Nda ria lo, nde ne, chi mei. A gu be sa ke re lei. Apo na apo ka ki la lei ya. Mi lung ne ni be be ze sa he, sia ram ze sa ka thai. Ni sia ze ni ngai apo ku na ka ki ne, ngim ta ka, mi zai ta ka, apo ki ne ze sa lo. Ina ngka anui youth me ram ze. Hena me ram ze. Ki me, hena me he ra ze. Phone gene, lai ka pau gene, ngau kam de lei, information ane ngau kam de lei. Penui lage, si de lei. Apau re heu tew zai ne, apau drug tew zai ne, a dage a gum me feel tew, i a gum me bam niu, bam siau, he, si kam de lei wa. Apau ge lei ze, side effect bam lei si lei. A zau sa kau ram ne si lei. Kesing me ram du. Chipau gu ningsing da, angkau ne lu lau du. Anui leisi gene ngau ma. WhatsApp gene, Facebook gene, social media ram gene, he. Gane school gene. Academy gu, ki mi nang doctorate ge tei lu gene. Angkau ne ngau ma, angkau gu ningsing da. Ra da ku lu ma sang ni kau, Bible gene ngau le. Gane nang hera benai nang ne kake hera dage apply tew ra sang ni kau, angkau gu ningsing da. Wisdom ne hera da run ni kau. Ni da da ke ku da. Chine apau wisdom ze lu lei ze na, lu na ge pei. Hera ne anda ge pau a, ne. Ne, youth me ramme mi pau mi sang ai lu e. Tew tew a hangking, drug tew tew hangking bam ramme. Ipui mi peu le lua lak lei. Ipui mi peu le ngau lak lei, penui si lei. Apui mi peu i drug tew bam ngau lak lei si lei. A sikiname ngau lak lei si lei. A gu society ne condemn tew lei si lei. Gane hera ki keu zai ne. Mi ramme ne a su ngau peu lei, i hera ki wang ngam lei, hera ki wang ngam lei, i le ni zai de gu lau le, penui dage lei pui lei. A ne su ge judgment su ta lei, ta lei, pa nam ta lei. Chipau ne hera su bam. Siabe su lu du tew bam ze hera su wisdom ze, nda ga de. Judgment ze, decision ze, nung lam la, pa ne su decision nung la.